Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кам повесткӑпа, кам хӑй ирӗкӗпе Чӑваш Енрен ҫара каякансен пӗрремӗш ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тытӑмӗнче пулмалла е ҫук, Донбасран Чӑваш Ене вӑхӑтлӑх куҫса килнисем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Паян социаллӑ объектсене ӑшӑ панӑ черетре нумай хваттерлӗ ҫуртсем. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Паян Удмурт Республикин тӗп хулинче пулса иртнӗ тискер ӗҫ пурне те хумхантарса ячӗ. Ирхине хӗҫ-пӑшаллӑ арҫын Ижевскри сакӑрӑн шкула пырса кӗрсе ним уяса тӑмасӑр пеме тытӑннӑ. Раҫҫей Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 15 ҫын вилнӗ, вӗсенчен 11-шӗ ачасем. Унсӑр пуҫне 24 ҫын аманнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ачисене ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗпе, вӗсен ҫемйисемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле тарӑннӑн хурланнине пӗлтернӗ. Ку калама ҫук пысӑк ҫухату. Йывӑр самантра ҫирӗплӗх тата чӑтӑмлӑх сунатӑп, тенӗ Олег Николаев. Вӑл ачасен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртнӑ. Республикӑри шкулсене тата ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче кӗрсе ҫӳремелли йӗркене хытарма хушнӑ. Ку ӗҫе Шалти ӗҫсен министерствине тата Росгвардин Чӑваш Енри управленине явӑҫтарассине палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каяҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирпе Чӑваш Енрен ҫара каякансен пӗрремӗш ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ. Салтак ретне чи малтанах ҫарта пулнисем тата ятарлӑ ҫар специальноҫӗ пуррисем тӑраҫҫӗ. Республикӑн ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри ҫынсем мобилизацине тӗрӗс мар лекнӗ тӗслӗхсем пулман. Чӑваш Ен тӗп хулинчи ҫар комиссариатӗнче халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Пӗрисем хӗсмете каяҫҫӗ, теприсем ӑсатса яраҫҫӗ. Каякансен шутӗнче ҫарта пулнисем, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тупа тунисем. Кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсен аван, тӑшмана ҫӗнтерме вӗсем хатӗр. Повестка не вручили. Паян, получается, килме тӑхӑрвалли. И вот сразу килтӗм. И пӗртте этот не переживаю, то, что этот. Потому что ман юлташсем унта, товарищсем пурте служить тӑваҫҫӗ. Вообще этот не переживаю. Эп на позитиве. Николай повесткӑпа каять пулсан, Валерий вара хӑй ирӗкӗпех. Вӑл ҫар ҫынни, ҫиччӗмӗш теҫеткере пырать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашнин тивӗҫӗ, тет. Хам ирӗкпе килтӗм. Мӗн телевизорпа Путин каларӗ, вот ҫавӑн хыҫҫӑн килтӗм. Пирӗн хыҫҫӑн урӑх, чтобы ан чӗнсе илтсӗр. Эпир маларах капӑр та, ҫампа капӑр. Пирӗн хыҫҫӑн урӑх ан пултӑр. Крайне, юлашки мар, крайне, чтобы эпир пултӑр. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр, теҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе икӗ автобуспа пӗр «Газель» кайрӗ. Салтаксене малтан вӗрентеҫҫӗ. Кайран илнӗ пӗлӗве вӗсем ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Ҫак кунсенче Донецк тата Луганск халӑх республикисенче, Херсон тата Запорожье облаҫӗсенче Раҫҫей Федерацийӗн тытӑмне кӗресси ҫинчен референдум иртет. Пӗлтерӗшлӗ суйлава Чӑваш Ене Донбасран куҫса килнисен те хутшӑнма май пур. Вӗсем валли республикӑра ятарлӑ сасӑлав пункчӗсем йӗркеленӗ. Лилия Шарыкина Чӑваш Ене Мариуполь хулинчен ачисемпе куҫса килнӗ. Иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ Раҫҫей ҫӗршывӗ ӑна тӑнӑҫлӑхпа хӳтлӗх парнеленӗ. Хӗрарӑм Донецк Халӑх Республики ҫинчен те час-часах шухӑшлать. Унта унӑн ашшӗпе амӑшӗ тӑрса юлнӑ. Ҫавӑнпа та Лилия референдум вӗсен пурнӑҫне улӑштарма пулӑшасса шанать. Ожидаю от референдума более какой-то точности решения. Референдумран уҫӑмлӑх кӗтетӗп, ҫирӗплӗх валли йышӑнусем пулччӑр, пирӗн ҫӗр ҫинче мир пултӑр, ачасем телейлӗ пулччӑр, шикленӳпе асаплӑх туйӑмӗпе ан нушаланччӑр. Сасӑлав Донбасран куҫса килнисем вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ вырӑнсенче иртет. Вӗсем хӑйсен суйлавне тӑваҫҫӗ, Украинӑра юлмалла или Раҫҫей Федерацине кӗмелле. Условисем пӗтӗм создавать тунӑ, вӑрттӑн суйламалли кабинӑсем тунӑ, ҫынсем хуллен килеҫҫӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ иртсе пырать паян. Референдума халӑх хастар хутшӑннине Луганск Халӑх Республикин тулашӗнчи шутлавпа сасӑлав комиссийӗн председателӗ Виталий Яринчук та ҫирӗплетет. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, 3 кунра суйлав ушкӑнӗ Улатӑр тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче вӑхӑтлӑх вырнаҫнисем патне те ҫитсе килнӗ. Россия сильная страна. Раҫҫей – вӑйлӑ ҫӗршыв. Мариуполь хулине те манӑн унӑн йышӗнче, Раҫҫей Федерацийӗнче пултарас килет. Вӑл пирӗншӗн хӳтлӗх пулать». Референдум малаллах пырать, вӑл авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн суйлав комиссийӗн пайташӗсем сасӑсене шутлас ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Роза Деменцова, Юрий Марков. Ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ, ватӑсемпе ҫамрӑксен хутшӑнӑвӗ, Тимур юхӑмӗ тата ытти те. Кашни тунтикун республикӑри шкулсенче пӗлтерӗшлӗ калаҫу урок ирттересси йӑлана кӗчӗ. Хальхинче ҫитӗнекен ӑру ҫывхарса килекен Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунне халалланӑ вӗренӳ сехечӗсене хутшӑнчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире вара пӗлтерӗшлӗ калаҫу урока Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ертсе пычӗ. Ирхи 8 сехет. Иккӗмӗш гимназире вӗренекенсемшӗн паян асра юлакан кун. Пӗлтерӗшлӗ калаҫу урока хальхинче хӑнӑхнӑ вӗрентекен мар, министр ирттерет-ҫке. Темиҫе ҫул каялла Дмитрий Захаров хӑй те ҫак ачасем вырӑнӗнче пулнӑ. Вӗрентекенсен ыркӑмӑллӑхне, вӗсен ӑшӑ пилӗпе ҫивӗч ӑс-тӑнне, тӑрӑшулӑхне вӑл паян та лайӑх астӑвать. Ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑрӑва та вӗсен ӗҫне хаклама вӗрентет. Возвращаясь домой с тетрадями или даже без тетрадей, Учителя всегда мыслями в школе, мыслями в своем классе, мыслями в тех ребятах, у которых что-то не получается. Уҫӑ урока педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем Галина Алексеевӑпа Петр Родионов та хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен шӑпине вӗрентӳпе ҫыхӑнтарнӑран вӗсем гимназие тӑван килпе танлаштараҫҫӗ. Аслӑ ӑрури вӗрентекенсем Тимур отрячӗсемпе ирттернӗ ӗҫсем ҫинчен те аса илчӗҫ. Тӗслӗхлӗ шкул ачисем вара вӗсен ӗҫне волонтер ушкӑнӗсемпе малалла тӑснине каласа пачӗҫ. Ачасем хӑйсем те ҫак урокра калаҫаҫҫӗ, хӑйсен шухӑшне каласа параҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак уроксем кирлӗ пуль тесе шутлатӑп хальхи вӑхӑтра. Ҫитӗнекен ӑру ӑслӑ пултӑр. Хӑйӗн ӗмӗтне ӗмӗтлентӗр, ҫав ӗмӗт патне ҫирӗппӗн утса пыччӑр. Ватта сума сӑвакан, хӑй те ырӑ куракан тенӗ халӑхра. Шкул ачисем те ҫакна асра тытаҫҫӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисене вӗсем кашни кунах тимлӗх уйӑрма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Паянхи кун электричествӑсӑр пурӑнма ҫук тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пӗр ҫур сехетлӗхе ҫутӑ сӳнсенех алӑ-ура ҫыхӑнса ларать, тӗттӗмре ним ӗҫ те тума ҫук, кил-ҫуртри хатӗр-хӗтӗр те ӗҫлемест. Тен, ҫавӑнпах энергетиксем асамҫӑсем евӗр туйӑнаҫҫӗ. Ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ условисем туса парас тесе вӗсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри энергетика тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 65 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫулпа ҫутӑпа тивӗҫтерекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Энергетика тытӑмӗнче Константин Константинов 30 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Аслӑ шкулта ӑс пухнӑ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫнӑ та ҫавӑнтах вӑй хурать вӑл. Ӗҫ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулманнине палӑртать Константин Валентинович. Халӑхшӑн тӑрӑшасси яланах тӗп вырӑнта пулнӑ уншӑн. Халӑха ӑшӑпала, вӗри шывпала хӑтлӑх пултӑр халӑхӑн. Самый пӗлтерӗшли ҫавӑ. Кӑҫал Атӑл тепӗр енче угольный котельнӑйсем вырӑнне газовый котельнӑйсем туса хута яратпӑр планра. И хулара, Шупашкарта, кивӗ котельнӑйсене ҫӗнӗ котельнӑйсем ҫине улӑштарма ӗҫлетпӗр. Чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Константин Константинова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ытти ӗҫчене те тӗрлӗ наградӑпа хавхалантарчӗҫ. Энергетика тытӑмӗ эсир чуна парса ӗҫленипе аталанать. Кунӗн-ҫӗрӗн ҫанталӑка пӑхмасӑр эсир электричествӑпа тивӗҫтеретӗр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Чи малтан ӑшӑ социаллӑ объектсене ҫитнӗ. Шупашкарти 50 шкул тата 139 ача садне хутса ӑшӑтма тытӑннӑ. Ку тӗп хулари объектсен 74 проценчӗпе танлашать. Йӗпреҫ, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсенче те ӑшӑ пур. Ытти муниципалитетсенче ку енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать, тесе пӗлтереҫҫӗ республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен. Ӑшӑ памалли тапхӑр умӗн управляющи компанисен ятарлӑ паспорт хатӗрлемелле пулнӑ, вӑл пурин те пур, теҫҫӗ ҫак ведомствӑра. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ку енӗпе йывӑрлӑх йӗркесӗрлӗх сиксе тухнине асӑрхасан прокуратурӑна хӗрӳ лини телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗн калӑпӑшӗ 8 миллиард тенкӗпе танлашать. Унӑн 56 процентне ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Регион тата район шайӗнчи ҫулсене юсасси тата пӑхса тӑрасси лайӑх пурнӑҫланать. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫул-йӗр фондӗнчи укҫа-тенке мӗнле тӑкакланине пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 530 ытла ҫухрӑм ҫул юсамалла. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30 ҫухрӑм ытларах. Ҫавӑн пекех 18 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул тумалла. 15 ҫухрӑм тӑршшӗнче ҫутӑ юписем вырнаҫтармалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе кӑҫал 3 миллиард та 900 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ 55 вырӑнта ҫула йӗркене кӗртме май парать. Укҫана ҫавӑн пекех сӑнав камерисем туянма та яраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 32 камера вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗре регион шайӗнчи программӑсемпе те йӗркене кӗртеҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тата ҫул юсассипе Вӑрнар, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Тӑвай районӗсенче ҫул-йӗр фондӗнчи укҫана пӗр пус та тӑкакламан. Пӗтӗмӗшле илсен ҫул-йӗр юсамалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юсав ӗҫӗсене вӑраха тӑсмасӑр вӗҫлемеллине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах пахалӑх пирки те манмалла мар. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ОСАГО йӗркине улшӑнусем кӗреҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн автомобиль страховкине машинӑна сутнӑ чухне хуптармалла мар. Ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен «Гарант Шупашкар» пӗрлешӳ тӗплӗнрех каласа парать. Автомобиль хуҫи улшӑнать пулсан страхлаканни ун пирки страхлакан компанине пӗлтермелле. Тӗслӗхрен, автомобиле сутнӑ е урӑх ҫынна парнеленӗ пулсан ун ҫинчен тӳрех пӗлтермелле. Ҫапах та страхлав килӗшӗвне автомобиле сутнӑ чухне хуптараҫҫӗ пулсан пурлӑх хуҫи улшӑннине пӗлтермесен те юрать. Ҫапла майпа автомобиле сутнӑ чухне ҫак икӗ майпа та усӑ курма пулать. Страхлав компанине килӗшӗве пӑрахӑҫлани ҫинчен пӗлтерсе юлнӑ укҫана каялла тавӑрма е пурлӑх хуҫи улшӑннине пӗлтермелле. Ун чухне вара страхлав компанийӗ усӑ курман укҫана каялла тавӑрса памасть. Ҫулсерен республикӑри хуласенче тата район центрӗсенче ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне сутас тӗллевпе Кӗр парни ярмӑркка иртет. Чӑваш Енре кӑҫал вӑл авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче уҫӑлчӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме, ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен продукцине тупӑшлӑ вырнаҫтарма май туса памалла. Ярмӑрккӑн тӗп тӗллевӗ ҫак. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кун пирки Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каларӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкарти Октябре, 50 ҫул тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче ял хуҫалӑх таварне сутакан пӗчӗк пасарсем уҫасси пирки каларӗ. Кӗр парни ярмӑркка канмалли кунсенче ирхине 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлет. Кун валли Улатӑр хулинче 5, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑватшар, Ҫӗмӗрлере 2, Канаш, Етӗрне, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пӗрер лапам уйӑрнӑ. Районсенче те 30 ҫӗрте кӗр парни йӗркеленӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Ярмӑркка вӑхӑтӗнче пулӑ, сӗт-ҫу, пыл, ҫӑнӑх, кӗрпе, аш-какай, пахча ҫимӗҫ, ҫырла сутакансем вырӑншӑн укҫа тӳлемеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канурисене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑха тивӗҫекен категорие кӗрекен ҫынсене тавара килӗсене ҫитиччен тӳлевсӗр кӳрсе параҫҫӗ. Вӗсене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Комсомольски, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи фермерсемпе хуҫалӑхсем пуҫаруллӑрах. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ҫак тапхӑрта 30 ытла пӗрлешӳ пахча ҫимӗҫ кӳрсе килсе сутнӑ. Авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ ярмӑркка вӑхӑтӗнче 175 тонна ял хуҫалӑх таварне туяннӑ. Ҫынсем ытларах ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ илеҫҫӗ. Хаксем ҫыртмаҫҫӗ. Пысӑк лавккасенчипе танлаштарсан, ярмӑрккара ҫӗрулмие 26 процент, купӑстана 33 процент, хӗрлӗ кӑшмана 38 процент, кишӗре 34 процент йӳнӗрехпе туянма пулать. Шупашкарта пӗр килограмм ҫӗрулми 17 тенкӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта 15 тенкӗ тӑрать. Кӗр парни ярмӑркка республикӑра юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ӗҫлӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.